Kei Rotorua te hia mano tāngata i tēnei wiki mō tētahi o ngā hui ahurea nui taioreore o te maramataka o te motu. Nō te ata nei i tīmata ai Te Matatini i te tūtanga whenua o Te Kai Tao a Rangipare i Rotorua. Neke atu i te 40 ngā kapa nō Ahitereiria me Aotearoa kua tae atu ki Rotorua mō te whakataetae nei, arā kia kīia ai tētahi o rātou ko ia te whakaihuwaka o te motu. Nā, kei Rotorua hoki te kapa o Te Karere e whakapau kaha ana kia kitea e tātou katoa te mahi e mahia ana e ngā kapa nei. Me te aha, kei te whakawhiti atu ki tētahi o te kapa inaianei, tētahi o tō mātou kapa arā, e Irena Smith. Irena, he aha ngā mahi i tēnei wā? Scotty, koinei te rā o te pōhiri me kī, he kotahi te tū a Te Arawa waka, Te Arawa tangata ki te whakatau i te motu whānui i tēnei rā. I te āhua nei i reira te nuinga o ngā kapa ki te tautoko i tēnei o ngā kaupapa, engari anō pea mō ētahi kua haere tōtika atu ki ā rātou marae, ā, ki te whakatikatika i a rātou anō, mā, mō tō rātou tū āpōpō. Ā, kāore he paku raru i puta ake, nō reira he tīmatanga pai tēnei, ā, me kī he tohu pai anō pea, ā, mō te iwi kāinga i a rātou e whakahaere ana i tētahi, tēnei kaupapa nui whakahirahira o te ao Māori. Irina, kōrero mai i ngā nekenekehanga o te pōhiri i te rā nei, ōna piki, ōna heke, ōna āhuatanga katoa. O me kī rā ai, ā, kāore e paku raru i puta engari he kaha te tū a Te Arawa i reira, ā, ngā māngai nō ngā rōpū katoa ka tū, ā, hei māngai mō Te Arawa i tēnei o ngā whakataetae, ā, i reira, ā, te toa a Wētini Mītai Ngātai e, e ārahi ana, ā, i te ope, ā, he, he, he kaha rawa te mahi, ā, a ngā kaiwero, ā, i reira hoki, ā, i whakatau mai ko ngā kaiwhakawā, ā, ko ngā kaiwhakahaere. Otirā, ko ngā whānau hoki kua tae mai i te motu whānui ki te mātakitaki i ngā rā e whā ka tū mō tēnei kaupapa. Me ngā kapa haka i Rena, e pēhea ana ō rātou wairua, ō rātou piropiro i tēnei wā nei? I kōrero atu au ki ētahi o ngā kaihaka i te pōhiri, kotahi te kōrero, Scotty, kua rite. Ā, me kī rā, mō ētahi o ngā kapa kua pau te ono marama rātou e whakaharatau ana, ko ētahi o ngā kaihaka i rere tawhiti mai i Ahitereiria, i ngā moka o te whenua kia tae atu rā ki ngā whakaharatau o a tō rātou ake kapa. Nō reira, he mahi nui tēnei, ā, mō tēnā, mō tēnā o ngā kaihaka. I tēnei pō pea, ā, ko te mahi a ngā kaihaka he āta whakaaro mō ngā nekehanga, he whakapakari i te taha hinengaro, i te taha wairua, ā, mō te mahi nui i runga i te ātamira. Nō reira, he whakataetae nui kei te haere. Kāre kore, me te aha, rā tuatahi o te whakataetae āpōpō, kāre wā tātou tā whakaahua i te tukuna ki roto, ki te whakaahua haere i ngā kaupapa, engari, he aha wā tātou hei mātakitaki mā te marea, Edena? Āe, Scotty, ahakoa te aha me kī ka haere tonu te kaupapa. Otirā, ka taea tonu e te karere i te kawe i ngā kōrero a ngā kapa haka. Ko ngā whakapau werawera, ko ngā piki me ngā heke kia tae mai ki tēnei o ngā whakataetae. Otirā, ka tīmata ake wā mātou whakaaturanga āpōpō me te kapa ka whakatuwhera i te whakataetae nei, arā, ko te Kotahitanga. Ā, whai muri i a rātou kua kooti kē mātou i te whai i a Te, i a Te Whānau a Apanui, ā, tae atu hoki rā ki tētahi o ngā kapa nō Tākitimu waka arā ko Te Rerenga Kōtuku, ā, tae atu hoki ki a Ōpōtiki Mai Tawhiti. Nō reira kai a Te Karere, ā, ngā whakamārama katoa, ā, mō ēnei rōpū, nō reira kia mau tonu mai e te iwi mō ngā nekehanga o te wā, o te, mai i konei, mai i Te Arawa waka, ā, mō tēnei o ngā whakataetae. Ka rawe Irena, tika hoki wēnā kōrero, ngā mihi ki a koe mō whaka.